Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naeq taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naeq taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naeq taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq guiqlanq dawq-aq, aqdui ghoer nya gaqnya jeqlarni aqjox-aer yajanr ta laer maeqnaeq ma de. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq yale luf-ur. Yawqnan navluf nuisar of nuisar ya-eu guiqlanq narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma de. Nymq-mr tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Aqdui ghoer nya gaqnya jeqlarni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf mae. Aqcawq-anr iqbax yapyaeq nya-eu mae. Aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae. Gaq-eu jeq yamr yashar dovlaf-euq mae. Aqcawq-anr nuijan anr-awr yanoeq tmq nya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeurlaf-euq heu ngaq jeq noeqtaq ma laq. Heu ngaq jeq-aq, aqdui ghoer nya gaqnya jeqlarni yamr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, heu ngaq jeq tiqjeq sair tiqjeq Jarlif-anr hawhaw-aer dzawgeuf ma de. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf Miqyaer-anr gaq-awr, aqdui tiq ghaq tirghaq khawf gaq-eu ma. Kali aqdui gharduq shirdan-euq mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq jav-awr, yawqha-euq aqyuif aqnyir shaq-eu yanq-eu gar yamawr khawf, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer maqanr-a. Ngar yawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, khaqmae maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqdui teulof-aer gaq nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu ma laer yasiq taef-a. Aqdui-euq nuima, aqdui khoertav iqbax tiqjeq nav taq nar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui nuima sarlar taef-a. Miqyaer aqdui-euq nuima navmaqtser huiq-awr, dawqtawvluf-anr siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq nuima aqdui-euq khoertav iqbax maqtaq nar, nuima zifdan ni Miqyaer-euq maeqshi sarler nya taef-a. Aqdui aqyawf nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mr nar, aqdui aqyawf-anr shar-eu lof-aer ya taef-a. Aqyawf nae biftaq-eu dawqdeuq-aq, heulof-aer mae. Aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr aqdui yajan-awr, zaqyo nae dawq biftaq yaf-eu lof-aer, aqdui tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Zaqyo nae biftaq yaf-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq, zaqyo Yeqsur-euq lafkhoer jawr-awr, zaqyo khawf tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer jawr mae. Zaqyo Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqjox-aer yasiq ta laer aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq khoertav bijawr le-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer-eu, ngar nawq-anr iqbax heulof-aer taqhar ya-eu mae. Nawr yawbae ghoer-eu gaq-eu jeq nuima anr khawf, nymq-mr maqpar anr ngar. Khoermirnae, nawr yawgor-anr nae gaka le-euq gar sharnoeq-awr, iqbax noeqpov noeqpov-aer yawbae mr-eu lof-aer mr-awq. Nawr nawq-euq iqbax maqnoeqpov nar, ngar nawq-euq cirkhmq-anr ciqdov le ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Kalizaq deuq tiqpav na Yeqsur-anr gaq baebae ngae, Yeqsur-anr gaq-awr, Yeqsur-euq gar ghoer-eu gaq-eu gar mr-eu khawf, maqmr ni byaer-awr, iqbax mrluf-eu deuq-anr Yeqsur saqtiq bif-eu mae. Teumirnae, tiqpov mrlaeq-eu khawf, tiqpov par noeqpar-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer ghoer-eu gaq-eu gar parya mrpov khof-eu mae laer, Yeqsur Kalizaq deuq-anr saqtiq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu laer aer-eu jeq oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Eloq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Saqtoqgeq, smr jeq tiqjeq-aq, Pirliaq, oeq jeq tiqjeq-aq, Aqgaqpeq laer aer-eu mae. Eloq laer aer-eu gaq-eu jeq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr taf-eu miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq yawkaq gaq-eu jeq mae. Saqtoqgeq laer aer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq yawqjir-anr hawr-eu yawqha-euq aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu jeq mae. Pirliaq laer aer-eu gaq-eu jeq-aq, nuinoeq tiqgar gm tiqgar tsaq-eu tsawrhaq yawkaq gaq-eu gar aer-eu mae. Aqgaqpeq laer aer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu, aqjeq keuvle-euq maqkaq, shaq-eu yanq-eu jeq, yawdui keuvle-euq maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq maqaer, keuvle-euq khawf gaq-eu gar aer-eu mae. Aqdui ghoernya gaqnya dzaeqlarni aqjox-aer yajanr ta laer aernar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq jeqhu ya hageuf mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf Miqyaer gaq-eu jeq-anr ya hageuf-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19-anr hawsher, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf aqyawf-anr gaq-eu ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu, aqdui-anr heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf-eu mirnae, Kalizaq dui-eu gharduq bi kamq shir le-euq khoer-aq, aqdui-anr arnavni gaq-eu bimawr laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq Yeqsur kamq shir-euq lafkhoer byacaevni yamawr-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu lof-aer, aqdui khawf ghoer nya gaqnya larni, Miqyaer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui khawf aqcawq-anr iqbax yapyaeqnaeq nya-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-euq khoertav iqbax taqkhar ya-eu jeq jav nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, yeurliq khoertav yarkamr shir-euq yawqghaq navluf, yaqkhaer yaqgar daqluf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, Kali aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu mirnae, yanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr aqdui buq-ir-euq ma. Aqdui buq-ir-euq mirnae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr biftaq-euq guiqlanq, Yeqsur Kali lafkhoer nae aqdui-euq tsawrjeuq khoertav khawf keuvle-euq mae. Yeqsur nae zaqlanr deuq-anr, ngar nawmaf-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer aertaq-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeurni, iqnan aqdui aqcawq tsawrjeuq pyeuf khawf jan-eu baqdanae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr aqdui ya-euq ma. Teumirnae, aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlarni yamr-eu gaq, aqcawq-anr khawf yanoeq muiqnaeq, yanoeq poeqnaeq nya-eu mae. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer maqya sharnoeq-a. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf ya sharnoeq mae. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr mr-eu-aq, maqkhav-a. Yawr awq-eu mae. Aerkhawf, aqcawq-anr taf-eu jeq mr-eu-aq, yawkhav mae. Yawawq maqngeur-a. Aqcawq-anr yanoeq poeq, yanoeq muiqnaeq nya-eu mae. Yeqsur Kali nuima aqjox-aer taq ta. Aqdui khawf khoerlof-aer yataq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 khawr-eu 5-anr hawsher. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Yeqsur Kali nuima aqjox-aer taq ta. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer mae. Marmarni Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq maeqshi laetaq yaf-awr, mirtsaq khoertav aqdui-euq gharduq daefle-awr, yaqkhav geufle-euq mae. Sharnoeq sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer pyeuf-eu marmarni, mqmir bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer ghaq, aqdui-euq gharduq daefle-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu shaqzanq jircuni-anr daq-awr, aqdui gharduq shirdan naeqlaf-eu, aqyawf aqdui-anr arnavnav-aer gaqnaeq laf-eu nga. Yeqsur nae aqdui-anr gaqnaeq laf-eu arpoeq mqmir anq-anr yeur khawf, maqyeur caev nya-a. Teunavni gaqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui ghoer nya gaqnya larni mr-eu gar-aq, Yeqsur aqjox-aer mr-euq nar, khoerlof-aer mr-eu tiqkhaev maqkeuvler nya khawf, nawr nuima aqjox-aer taq-awr, aqcawq-euq gharduq mr-eu shar-eu sharnoeq-awr yalaejae mae. Teumirnae, gaq-eu jeq yamr mawr yamr dovlaf mae. Yeqsur aqdui-anr gaq-eu jeq byacaevni mrmawr mrdov laf-euq mirnae, aqdui gharduq Yeqsur kamq shir ngae yoerle-euq siq baqdanae, aqdui-euq iqbax buq-ir law-ir-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-ir ya-eu mae. Teulof-aer durni, aqdui khawf gaq-eu jeq yamr mawr yashar mawr dovlaf mae. Maeqboeq nae taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awr, mrmawr sharmawr mrdov shardov laf-awq. Nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae mr-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer-eu, ngar yawr gaq-eu zaqdeuq-or, maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqdui khoerlof-aer gaq nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu ma laer yasiq taef-a. Aqdui nuima, aqdui khoertav iqbax tiqjeq nav taq nar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui nuima sharlar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghoer nya gaqnya larni aqjox-aer yamr ta laer aernar, aqdui aqcawq-anr khawf nuijan anr-awr yanoeq tmq nya mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, ghoer nya gaqnya-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr kamq coer, dawqtawvluf-anr jancoer, Ghoe coer dawqtawvluf-anr noeqtmq coer, dawqtawvluf-anr or coer daq coer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoernya gaqnya-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Teumirnae, aqdui ghoernya gaqnya larni, aqjox-aer yamr yashar, aqjox-aer yajanr ta laer aernar, aqdui yapi yabaf yadaq-eu yatanq puq yatanq mawr-awr, khar keuvle-euq jircuq ni-anr yawqjeq navluf-anr yadaq coer ya or coer-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer yataq mae laer heugar aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer, uqshoe yagaq dzeurlaf-euq dawq taqngaer. Nawr yawgor-anr nae gaqkale-euq gar sharnoeq-awr, iqbax noeqpov noeqpov-aer yawbae mr-eu lof-aer mr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawgor-anr jawr-eu khoer-aq, Yeqsur-anr jan-eu yif-eu aryamq lafkhoer, muiq-eu jaq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq mr-eu aryamq mae. Nymq-mr jan-eu jeq khawf maqanr, ghoer-eu gaq-eu jeq khawf byovjir shaw-awr, maqpar sharnoeq mawf, maqpar mr-eu jeq-aq, yawgor-anr nae gaqkale-euq lof-aer dur mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawbae mr-eu lof-aer mr-awq laer aer-eu mae. Nawr Yeqsur-anr jan baebae lar ngae, ghaqkhav-awr, ghoernya gaqnya-eu gar mr-eu lof-aer, nymq-mr noeqpov-awr parmr pov-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, jan baebae lar ngae, laqkhaq caer duidui-awr, ghoernya gaqnya-eu nuima anr-awr, daq coer or coer-awr, aqcawq-anr khawf cawba nya-eu nuima anr-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr maqpar anrni byaerdzae jir-euq mirnae, binoeq pov ni saqtif bif-eu mae. Teumirnae, yawbae mr-eu lof-aer mr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yanrdawq khofdawq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq dzaeq-eu dawq tiqdawq pyeuf-awr, yawqjeq yawq dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq-eu uqtaf, siqbae baele-euq Miqyaer yawsanr-euq arsiq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13, yawnyir 13-anr hawsher. Nymq-mr-aq, jan-eu tiqjeq, noeqtmq-eu tiqjeq, ghoer-eu gaq-eu tiqjeq laer heu smr jeq javluf mae. Jan-eu jeq maqanr nar, noeqtmq-eu jeq maqya nya-a. Jan-awr noeqtmq-eu jeq yanya ni, ghoer-eu gaq-eu jeq ya'anr mae. Heu smr jeq-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr-eu 40 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-awq laer aer-eu dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu dawq, yanrdawq khofdawq yawbae-eu dawq mae. Huiq-eu dawq nyiq dawq tiqdawq, aqdui yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq yanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov taq-euq dawq dawqtawvluf, dawq heu nyiq dawq-eu lafkhoer anrler tafler-eu mae. Teumirnae, heu nyiq dawq taqngaer, Miqyaer-anr gaq-awq. Yawqha ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu deuq-anr gaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae siqle-euq arsiq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq yadm dav ghae-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq guiqlanq yawdzanr khoer, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr khawf bifnaeq nyani, Yeqsur Kali khoerlof-aer kamq shir-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae aqdui-anr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq Yawsanr Miqyaer-anr jan-eu jeq baqdanae, aqdui yanya ni mr-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlarni aqjox-aer yajanr taq. Aqdui-anr jeqhu gaq-eu ghaq aqsurghaq-a. Miqyaer mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqdui Miqyaer-anr yagaq-awr, yawqha ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu deuq-anr yagaq mae. Gaq-eu jeqtaf-aer huiqdzaeq-eu tiqjeq maqjav-a. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu jeq keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq yawmuiq-aer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr dawq zaqdeuq, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr dawq zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar mr dawq zaqdeuq-awr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.